679 ni simino sing khatar na Ini Haishal 17 May 1947 no sini Tripura Hani Maharaja Bir Bikram Kishore Manikyo Thimani abonoduk sawnya sing tini Maharaja Bir Bikram ni Simalungo phayei sini borom gunang CM former CM chini MDC sok joto singoro phayei sing Maharaj no muitu khlaiei Maharaj ni Simalungo khumrok bawlaikha tei 1 minute jeng siring khaba tonglaikha tangingkai chini Maharaja Bir Bikram chini Tripura hano jerobe chini Tripura sarok ni bagui tongno ni bagui je chungno thai kalang thamani tei chungno o hao chini siklarok no srairok no porainani bagui je education bo Tripura hani kurung jagao kalangui thangmabai bono chung thamani porebo bono chung hambai riwi kulpaya hani bagi chini 79 bini death anniversary o chung bono muitu khaino tini oro botolao chini Maharaja rokni Simalungo phayei chung tini khumbong laikha Tripura ni lukurok no sungmono painani musungo chini Maharaj songno chung muitu khainani nango tangai hingkai o ha chini Maharaj song protect khai chini chingno tongthani bagui orani nobar watui ha no use khai chung tini usujara sokpaikha kai financial chung tebo chini Maharaj songni o boni je khlai klangmani samurok no chung muitu khainani banta tei khlaiya ya bara samurok no tabu chini Maharaja bortoman chini Maharaja Rudra Kishore Manikyo chini bubagrani bisingtibo chung Tripura ni Tripura sarok no bahike protection riman asamung chung tabu khlailai tongo.